Gökhan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz yaklaşık olarak 2 aydan beri protezi kullanıyorsunuz. Hazır kontrolü gelmişken bir video çekelim dedik ki diğer hastalara rehber olsun. Şimdi 2 ay öncesine gittiğimizde bize gelmeden önce bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bunları anlatır mısınız? Hocam öncelikle çok teşekkür ederim. Hayatımda çok büyük değişiklikler yarattınız, dokundunuz. Ben her sabah uykusuz kalkıyordum. Gece erken yatsam da 10-11'de yine de bir şekilde uykusuz kalkıyordum. Ve gün içerisinde araç kullandığım için beni çok büyük olumsuz etkiliyordu. Mesela araçla yol aldığım süreler esnasında bir anlı böyle sarı gözlerimi kapandığımı, daldığımı çünkü kendimi kazaya yani bir refüje vuracakken yakaladığımı, sonrasında tabii hep toparladığımı böyle olaylarla çok karşılaştım. Artı devamlı bir nefessiz kalktım. Meğersem küçük dilim büyümüş ve nefes borumu kapatıyormuş. Bir de reflünüzden bahsetmiştiniz. Evet, bu bir de yemek yediğim zamanlarda devamlı çok affedersiniz reflüm oluşmaya başlamıştı. Bu da sabah öğle akşam hiç dinmiyordu. Sayenizde bu aparatla beraber onu da yok ettim. Peki uyku kaliteniz nasıl oldu? Şimdi inanır mısınız 4 saat uykuyla, yeri geldi 4 saat uykuyla işe gitmek durumunda kalıyorum. Ve kesinlikle uykumla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum. Sanki 8 saat, 9 saat bir uykuyla ayaktayım. Evet. Yani uyku kalitem de düzeldi. O uyku atakları oluyor mu? Anlık gelen şeyler artık oluyor mu? Ataklar? Hani diyordunuz ya araba kullanırken birden böyle bazen dalga yok artık hiçbir şey olmuyor hocam. 2 aydır sayenizde hayatım düzene girdi. Çok mutluyum, çok memnunum ve de çok rahatımla. Allah razı olsun. Yok, çok teşekkür ederim her şey için. Sağ olun. Desteğiniz için. Gerçekten hayatımız yeniden yaşadığımı, uyku kalitesinin insanın yükseldiğinde hayatı daha farklı, olumlu, pozitif yaklaşıyor. Evet. Her yere yayıyorsunuz bu şekilde. Evet. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Yorumunuz için sağ olun. Teşekkür ederiz. Hocam çok sağ olun. Sağ olun.